hita saluk na hita paparan tata putan arang-aranggi. Borsa bimbingan kota soy burdo bere. Di nama kalasok kita dewa seperti kenon. Nama jala pasu-pasu perdongas sarepeon. Anak doho parumeta. Alanido. Ison rindik kita. Tadi dah dohatan nama tu ada ratatan jomna riting nitahi do guguna. Tadi dah matutu dia kabar sadon nerohata. Asal rapat mangido hita tata nomor 2 dewata. Alanido kapan dogas. Siat jur mula nasihat jur mula torda. Mula di nama ngolu mula di nama hosa. Alani mak pada nami. Pak majo godang mula-mula. Matutu marhitehon dia kalas nerohanami di bawah seperti kenon asa marsop matutu hami tanah tua di bata tertumui ma domat teraja inatta soribada salhukna matahe dia kana makalong hami terlebui ma tutuhata asa dilelas nerohana satu kosena mulai hami satu nama mengunjungi ulon nami dilihat turni pikiran terlebui ma diurni ari atau amang pandai nami akhirnya sahat tulus jaka pangidon nami domat nomor 2 di bata bae mamang godang sobai. Mulai tema angki amat tutu ditangi otuata di panggilan nami marition nang morso pahami di patulus saluhut na di panggilan nami di bagas salarion alani doang pande nami lihat sudut lihat bangga biak pakorasa di hami saluhut na terluwi ma di hami namar kamarang di paparan dapur nami borsa bimbingan kota soit boru bere nang bere nami angki tutu merlas ni rohami dia to kami saluhut na kada bangga biak pakorasa nema man ma godang liadi jadi mangali amat jol oleh saya ini tahun ini baru nami nih pada time yang dapat tiket orang oke
Songonido horo dia kakatonan dia putan na berjolo di waktu nageleng di tanah maya na kota do si panganon. Alai dung dua goda kaya na kota maraton. Iko memeta mado akasi batu paun di tangan. Ala nido tarida mason hata dia putan nama doko toguran bulu togan bayu tihu urak di salaun. Toguro tok kita hita na orang kisah luhuna. Ala tok kita sisa daun. Ala nido tamang. Ya kita kana meme saluhuna. Asa tapulan di sibagat dengan dulu di pangiringan. Orang sama duduk na ida kana marang-marangki. Ala nung atuk tak kasih ta masih pangiringan. Ala nido asa tujulo majo penganti sodik. Asa dipatu pahami jo dia kelas nirohanami. Asa anak kasih jamatongan nami nang asak kepanguribion nami. Imana mangudulkan anak do bur di mana cara pasu-pasu baru bagasoni. Bae ma amang godang siu-siugi las padomu mah tu godang namar meme.
bima ya kahita namar meme ya na kota satu setik kenon. Jadi tarsongoni ma di hama kang boru nami ala nang sipul do siak kami ya kahula-hula muna saluhuna. Nakiningas minang sada rotor dohita. Alai adik boha adong aneng si dohoro musi pasang atau muna tu kami baratai partikeno tuhamu. Sama pariban. So nerok ko ni hatawatak. Sara siluk paudi ko siluk pakarong, sara batak ko sudema rapoton uli. Jadi mulai tema sajung mula topas, sajung mula asa ba. Kontak mula kontak sopa, kodoh namion. Jadi sohonido tuhamu na hula nami terus pangat kumbahu oleh sodok ka napugumok kamang bugumuna rumuna mabanak ka pendapat tuhamu na dua atau namun itu duduk tingkat tukan jadi alami ba darang na tuhamu kau mesti bago kayuhum tak sudah tina bumi sudah tina bagi tak sudah tina uhum sosialia rasa mau hamu tulang sohoni tulang. Ya, dapat to namang. Betong kodang na nang roy namar soba dia kaburu nami sa luhut na. Dapat to namang.
bari dahon. Dia kasih pambenan di tangan. Asa dok tutuk dia kapan doa si torok dakanen na si torok rating na songoni nang bulung na. Torok haka na torok anggina. Songoni manang dihama kaburu na. Ala nido dihama kaburu nami las toroha nami mangidahamu. Anggia tujulan neron. Marhite tayang nami tatang marta dua dewata. Lam ditambah dihama kapasa pasuna. Nang songon dia ka dibere nami saluhuk na tujulan neron. Aliak ka mang boru. Mula tuk songon dia beda ka pangiduan dia kolot ta sadarion. So tung termulak kamu asa jolo tapasiko tarlumu bima dia kana mano hula-hulatan non. Asa tongok ham mangara dia mau dia kaburu nami. Bahwa kamang boru roha nami yan. Tong do sawi-sawian nami hamu. Alai mamire partike mita dia kamang boru. Ina ma, boleh hati ma. Ala ni dorang abu mita sah tawa calo te godak kasara ni do odak si tiu jui. Gaya ma si jada jalo mahita. Boleh hati mari hita saluhu na amang panal malo nami. Asa tinahun tinuan matu manuhatan. Padahal mamang si tiu no padu matu hasa kata. Asa rohami di nama nomo hamu terlumui na buru nami ate bersiap-siap kamu tongon nama nomo kahula-hula ta saluhuna ma asa ta atur jo barisata ta atur maju barisat di karabangon asa berjolo maju pengantin doho natoras atur kom maju berbarista jo asa taboy ta gora dia kahula-hula ta lejo amang serna jo miki jo tu hula-hule manik raja manik doho rombongan. Ngoni nang paparan di uputa silau raja. Rab doh di apartubu nami. Seribu raja, libong mulana, segala raja rak doh di raja di boru nami. Bere ibe bere, sosongoni nang raja ni dong asahuta. Rab doh di raja di boru nami ale salukna. Tarlo bima, dia hangki nami, na dapot tami, na adong di sidik kalangon. Sahak ma deho bapa, asagora ma, dihita naman hamaranggi. Na adong di huta sidik kalangon. Malate ma bapa. Iya keburu nami ya kasih jalotan. Mulai maju nami. Pajonak kamu tuh so. Dihita Pajonak kamu pada tuh so. putra na malaga. Nalong huta rapi sekitarna. Asa rapi taroho. Bono huta pamilan. Bulu bere nami bebere. Malate. Iya. Sang songoni ma dia muna hula-hula nami raja berasa. Tulang nami silalahi. Bona tulang sida putar. Bona nyari nami raja inabitu. Tulang rorobok nami na ibaho. Hula-hula na marhamaranggi. Raja isi payung. Dohoto namang dilek kami masih bol kasuaraon. Asa manggora marajai. Parjolo ma di hula-hula nami raja berasa. Hula-hula raja manik hula-hula nami na nabangan. Asa tong ma persiapan kamu dia kasalu nak katulang nami hula-hula nami mandaru. Sang dijang saat toto. Songoni majo kada padawan nami. Tuhita paparan ni upung tamanalu. Sesuai asara dehita manalu. Boru bere bebere do tulang nami lubang gaul. Asa radehita non. Ngaboha amang raja nami. Hula-hula nami manik. Malate mamang boru. Di jo-jo muna dihamin di hula-hula na ni abang amuna marga manik. Rakdo uduran nami salukna. Nungamang ara dihami amang boru. Kamu tahu kami. Baik namang godang panono na. Boru nami. Dapat to nama.
Iya. Dapat tudraina nahu barsitai harus nihata podari Muhammad baeno kulama banos burjuni Sosana didai ho sinari ni anak komo Sosana di pai baho marha sotara Dunga marujungo duhino Seorang maho ale hidang pangit tubuh Seorang dilaku itu hadir Makorasi masalah itu ramion Di nomparmu na tidak dikomong Oh ale Tuhan ampuni rohana Di nomor bidainya Sahibat tidak mampu lalu abadi tidak mampu buat lalu abadi Holong nayas di maheko Mangarahut horoki iho rohana sere di patur mongko mangaririn hoki tuiho Gomos ditanianmu tutu hari Asa hosaut dia Kodang di bahiko naudi nadeka Nalaman dohot si soloti Kasi tutu di patudu hoko Bujumi tunatu atu aki Tohwa tutu haholong aku Siro kami don bikin Mau dia tema di Tuhan Dio loiro tania Wadario Sarario Dungasiko Nata parsita Mau dia tema di Tuhan Dio loiro tangia Olak mio Rodina lau matete Hona mana puna
Godang di bangko Naudi nadeka Mangaman doho si sol hoti Tanam si tutup Di paturu hoko Mawani tunatu atu aki Toho mahotu Haholong aku Siro kapni don diki Mau lihat emang di Tuhan Dioloido tania Sadario Sadario Nungasiko Nata parsika Mau lihat emang di Tuhan Dioloido tania Olat nio Rodi dalau mati Hona mana punaan Olat nio Rodi dalau matete Hona mana punaan Hona mana punaan Hona mana Tudos tuna marbibi mau daino di hosniari di pangarnomu dia udaino Sukon di dalumu Sukoni nada mulia Muhammad bangan buku dia daino Marsaka poino ujuni olumi asarutimu Marhaso hotana Puto si pirmito dini tu si maju juni dapat rumah ini dunia malu olido tuna solau nadi tu si tu madini pasti manono komahami daino Ukunot baru maipin Alusiam na jong-jong
sudah jadi dana borong Tuhan memahami Sai tubuh anak-anak Nang doh corona bersama dana berdua Masakan poino Uzubi golubi Asaharu tibu Marhaso hotara Ulo ido daido Ulu ido daido Tudo tudo ibi Sasari joputo Si birnito diri tu si maju jumpi Dapat rumah empi Masih lakon memahami daino Rakit pagbaru de api Manusia dayu iluko Masih marolok memahami daino Rakot baru maepon Manusia na jauh-jauh Di namarhanggi nang dia kaburu nami, lumuwi madi tulang nami raja manailu. Dohol hula-hula nami nani abangan. Pete comang, sa melatih. So coba. Iso coy. Ngane kuhaol parumain soko. Asa nang terasa nama lihat Jadi malati madi hamunak kamang raja di nang suruh di namang alian nakasongop las liro hamuna mariti ringki situ suara ima tu anak do parumain nami. Tang yang nami tong tomate debata di pasu-pasu ma akka ulang muna sikat ni na pinasa munai asal na tua man di patiko kusur ma di tobi tabian tu dia memang mengalak kamang raja nang sorbuda setu sima dapota persulian pasu-pasu ni amat debata siwa madok mulate mahami di hamusa luhuna akamu nama kaolong yami butima maulate nah muna raja hula-hula nami raja manik nang dusudi karombongan karaja ini raja nami Hobar tu akka haroro nami akka berjulai mandapotok kamu isa kapirohan nami raja nami nang isom hamil tunang mangkara dagu tamu marhiti honi akka raja nami bupatu pahami di son songo juhut namar saudara lasin sodon nang akka bagurina akka raja nami raja ni hula-hula mo lepetung songonon nabui tarpatu nami sitok kamang ko namar tuis lumuwi man namar huli akka raja nami mo lepetung arong di rohamu nama kulit kami asa pagodang alangom ma itu hari marsugut raja nami tang yang nami mamana bayak kana binatu panamion asa gabe papuros ma itu tuwa matang tu una saudara tubuhi sipa sidak paineli metongani sipa nabai gogo do hai pasam madi hamuakka hula-hula nami ala raja nami las marohamu nama persaulion naso sedion dohonan nami masongon ni dokon ina tua titip na tinopa do golang-golang do pangarahuna otik so sedia beraja nami naboi si sapa satu nami di madogoton tuhat tama nama gohi pasu-pasu matutu salam mak bang iya salam boy mara tak boleh kau sudah holon najulu tapi boy mak oh lo tulang jadi itu be tabuan madek kita huson nyon tulang songot tahuan edok kami nyon gabi sonang burbanang kami sonang burjunang kenang roh hamu mandapotok kami marhite si paguri ni sipanganom masa amang buru nung atuk takas tutu di jalo hami amang buru marhite las ni roh hamuna asa donon nai mason hatan na tua bagot nomor halto madidagatat di robian oras matutu hami hula-hula muna nama jalo tang yang nami tujulan nyarod dia amang buru nai berkata sohit saya ditapai di batama pasu-pasuna iba kasat tikyo tutu amang buru roma ima dapotok kamu amang buru nami rap doh tu hela nami do buru nami ima deke si murululur deke si tio deke sahat di atas ni pinggap pasu merdongaton iddahalas iddahas si pailohot tang yang nami tututu amatan nomor tua debata lasma tutup amatang muna parsual lihonon hot nang pasu-pasuan debata dipakka pertudio muna
murudurur hamun nasyadongon terlubinang akatorok ni pinopar sahat etio manang ay tahomuna Bantung tudolok kamang burdapotan apa pagana lomak. Tuhat to mututaruan dapotan mual natio. Di tonga-tonga hamusalun ang burnami. Marga hota soy gabe siarungguan. Sahat akan nauli. Sahat akan adenggan. Batung sonop yang boru na beter pasatami. Hasang apa tu hamu mang boru na marga hota soy. Saluhut na sarunan na masongon hatan na tua-tua. Titimanan itu apa golang-golang pangaraut na. Batung sonop yang mang boru. Dekken na boy terbek kami. Hasang apa dopak tu hamu mang boru na marga hota soy. Amat tadi batama namang kohi pasu-pasuna. Bati mamang boru. Dia mu panaropina. Panaropina, bok kamu tuh son. Adik dia memang gorong boru tak. Dia bok kusasude. Jadi emang boru. Dina orang sikop hamil. Rohami tulangmu marga manalu di bagasan las ni roha. Pasahator las ni roha nami. Marhite dan nalas asalasma rohamuna di nama buka rumah tangga nai baru hamu. Dohot di atas ni pinggan nahot. Hot ma panggabia parhorasat duhamu tujuluan ni arion. Dohot deke si tio-tio. Asa tioma panai limuna. Tio mual tahuamuna di nama buka keluarga nai baru hamu. Dohon nami mah hatanina tua-tua. Deke si tio-tio mah binayat di atas ni pinggap pasu. Tangyang nami tulangmu marga manalu. Di nama dalani keluarga nai baru hamu. Tio ma panai limuna. Tio ma mual tahuamuna. Digo kitu hatta ma di hamu pasu-pasuna. Sidok boti mahami. Tajalang. Asa donon naim bursong kata na tua-tua, titimanan itu apa golang-golang pangarau na, boto song ini yang buru bagai satikyon, hasang ngapot di hamong buru na berkata soit, amat tadi batama namang gohi pasu-pasuna. Boti mamang buru, rojong buru dua halak mamang buru. Jadi aturamu maka bersemangat tadi kaitan berkeluarga. Di tanah marang-marang kita merongkat tubuh rojo ita, maglo bobi raja di bere nami, dua halak rojo mutuson. Bagi apa? Oh loh, ali atur hana dang Rojo mang, idea. Idea nak ke mana? Terbang jadi boleh tema. Basap puluh songone. Basap puluh songone. Di molo di hita namar donga tubuh namar hamarangke poparanyo puta borsak pipina. Suhut. Nungga herarisbe yang kau sahat deket Padua di suhut. namar hamarangke. Padua di suhut. Tubuh utama. Nan, Doh padua di suhut. ibe berita. Sudi. Hita bona tulang sida putar. Tebay zona tebay jo. Sida putar. Romo apa? Nabi itu. Deke maun tuboru Nabi itu. Poparanyo putogap. Lihat. Oputogap. Ngai dia holai lenni. Ngai dia. Ya, lihat senai atau apa? Nah, atau apa? Nabi itu. Neo tio Nabi itu. caparmu. Nah, Lihat Nabi itu senai. caparmu Ya. boru ni upuku si uputogap. Lihat mado si payung, Baik. tolu ban. Panakku, Lihat maco. si payung. Pas ada mabiring na jalo. Tebay so. Pas tebay. ada Omma di si payung. boru na- di berenami bebere. Hula-hula na marang-marang si payung. Poparan ni botokku mangulahi. Tulang robot Siregar nami. nababan, Naibaho. sidalan nababan. Tulang Bere, robot bebere. naibaho. Om Masudi. Nami, baru. Baru Baru. sen. Om Jadi sono madek apa, di Pak? guru nami. Hodo manata na Yon, di hutau di papa. Buruta. Ho mamanggoy di Bapak tanah Neha. maranggi. No. Nah, gabi Dek oras. itu Buruta. Asa baru No. bere. Tu Buruta dah. Bere. Ah dia, serana. Bere, ngabe? Gurang korau. Ibe bere. Naksa menin mo ma. Om madek Baru di om buru matuhita nami. na maranggi Buru paparan ni puta. nami Si Mani Raja. Nah, Si Yo. Mani Raja. dek itu Buruta. Ya.
Si Manik Tu Raja, burut tadi malau. ke pasahat. Liam mak, malau. Pasahat dah. Malau. Liam matok kusi, malau. Pasada matok, pasada. Budang ko burut tau. Pasada mau piringi. Ya lanjut apa? Apa Rita? Kurang. Pungo pusi dodo. Seribu Raja menang pasaribu. Dia. Pasahat jo tu burut ta zona. Seribu Raja menang perumahan seribu. Dek ke tu burut ta. Nah, Paparan ni opusi dodom. Baru tu Tere Lipong ibebele. Bulana. Jadi Lipong. bolo tu ngarung ko bena hura. Lipong, Sagala Raja. Pise dihita di Nga, paparan ni asahan. burut opura zaide. Parang na sura potat dobe. Baru Oh, tarak serenai, ni serenai. anak. Be. Amanya Serenai. Om Madi hamu tarak Eh. ni anak teh. Paparan Om ni- Gom Sudi. Ido. Boru nami. Di hamu na upung maropopu. Na Lihat kusa. siya lubakol lubong. Ima Perlu memang bakal Gom lubung Sudi. dia. Maropopu. Nga. Na Sahat. rawas. Opugis Baru so pitu. tu Boru. Perlu bakal Pitu. lubung. Pitu. Wa Baik Christine. pitu. Terbang kau Ah, sapiri. jadi hera Terlihat songoni nama. masongoni. Bolo tung Ya, aboy biay. nga bueno ku. Oma. tu Na paparan baru ni na na Ubud pitu. Taima. Sapa jalo sude. John, on belke bay non. Alana opu manon. Itor di opui manon. Ah. Anggo poparen di oputa mungkin biegu ngabekan. Baru na Masih baru kok na besude. tua-tua. Alana arong sa sinapa Na baru na tua-tua. Jadi Na sama baru tu. na tua-tua. Baik, babel gebel Tangan gebel na tulu. tusi be. Kema. Di poparen di opui da tulipa boru na Sama bere tu. na bebere. Babel ga? Nga. Da Apa? tulipa. Ah? Di dia dengan baban. Nah, tabain. Tabain. Da tu Parna. nawalu. Ngaro Punguan di boru na Parna. bere na. Pasal dia Punguan di pungkoli. Parna. Da tu nawalu. Parna. Amat dengan. Amat dengan. Ya, Bama. Amat dengan. Unang Nang sarnay. Baru tu pangulan ni Hei. Huria nama masuk-masuk. Amat dengan. Ya anak do baru Batu nami. John. Pangulan ni Huria. Gereja Katolik Sri Kalang. Pangulan ni Huria. Gereja Katolik Sri Kalang. Ni adu, bareng. Pangulan ni Huria. Malah mana ni dia doh. Da tu Ya. nawalu. Parado, madami ami bisa. Roi, malatagi sasure. Ai bulani pero ito, no voy no Tua-tua di hutan. maholo.
tu manik malau abarida gurning. Oh lewan majo. Terhirimau di jantina diudupi. Terhirimau di barata diudupi. Bersama bulan bersama ripona, molokmi dua wipo. Hitam hitam terberengang masih dia pandanganku. Terberengang rapamu masih apa? Dai dai sera suhu. Oh sera suhu. Tulang ni hela nami. Ada itu Hitam hitam dan nama Moraya Marhatan tudong lagi Ay paluan joholoki Nang diudupi Tuk lama-lama bitaw Mamiling na lang bihong Nahusal salis ako Unang pamagana ito kami na mardonga. Paso Tidak, goyang ngepung goyang. terberengang masih dia pandanganku. Terberengang rapamu masih apa? Doang si dolis langsung kau lagi. Dapat di oleh itu
dahaga Sinukum mamarga Ito ruaha doha buara Sinukum mamarga Ito ruaha doha buara Ya, Tarlumobi sada lingkungan di lingkungan Santa Teresa Lisiuk martabataba di Lasni Rohata di Partikianon nama ngalap pasu-pasu jala majalo tohonan pardonga Raja saripion nani dapot, nadi huton. Raja nani dapot, saya ada lihat. tonga Raja nani dapot. joroni Ada, Tuhan ada. marhite pastor tak jala di sonro lohami sian lingkungata Santa Teresa Lisiuk dinalaho pasahaton Lasni Roha Na tua-tua ni huta na dapot kami. saluhutna nahobar Na tua-tua ni huta satoy. Na tua-tua ni huta. kewajiban Na tua-tua ni huta. manampe sosial di Lasni Roha sial lingkungata alayat dorang so di pasahat tami ala di sodo rapak kita saluhutna tarlumobi di tua-tua nami buima mungkin margati hita pasahato tarlumobi di hata naulina dingga doho Lasni Roha Na tua-tua ni huta na dapot kami. Gok las niroa hita tarlumuwi ma di lain nami. Di bagasan tikion dohami dongamu sa lingkungan. Makalason Omma Jabar tu dinong taba parhoba- bilang-bilang. parhubas ama ina dok na poso. Nilai Parhubas ama ina dok na poso. Ima Huria Katolik pertolongan orang Kristen Sidikalang secara khusus lingkungan Santa Teresa. Alani dilas nirohata di bagas satikyon kami pe dongamu sa lingkungan. Martangiang do tuwa Jadi, marta di bata Parhubas ama ina na poso. asa tungang giat Parhubas ama ina na di poso. keluarga ni anak ko taon gabi keluarga halomoan ni rohan itu hata nasida songonima nang kita jolmate alani manang nang songod dia pe di haroro nami dongamuna sa lingkungan mungkin akalani situasi molo be holak kami jongjong di sodang nagabe makurangi. Dia kalas ni roha ni hita nasa lingkungan. Ang giat matong pasu-pasu ng janano ni anak kota. Siya tuwata marhite malimta. Apay di sa bubuna. Tua dia baranasida. Abing dia binganna. Jala takas may hangoluanon na. Di tonga-tonga ni keluarga. Alani songon hata patujolo dohonon nami sial lingkungan Santa Teresa hata pasu-pasuan niro nina tua-tua dang nama joloi dia kapasu-pasu ni gula-gula te. Alani dohonon nami matuha menadua di penganten. Jadi memang on awal di awal na membentuk keluarga on na pasti go las ngeroa do hita alai di perjalanan keluargai mungkin gudang do akasih hadapan muna alai na pos rohanami asa akabarita las ngeroa ma
Titonga-tonga ni rumah tangga muna, molope manang didian nok kamu maringaman. Alani kata ni nama Tuhan ma, dono nami Tuhan muna. Asat tubuh hari-ara, diholak kolang ni huta, parmeaman ni dana, parlinggoman ni nama Tua, di keluarga muna, di pasu-pasu hotu hatama, tubuh anak, partai ulu balang, doho boru, naburju, napatas marroha. Si monang-monang ma, kata pasu-pasuang siap kami, katai kata taban. Untuk kedua mempelai, kami dari lingkungan Teresia mengucapkan selamat, berbahagia, semoga menjadi keluarga yang takut akan Tuhan, dan semoga langgeng sampai tua serta setia selama-lamanya. Jai songoni, dohonan nami itu Abang Dison, dan juga adik kami si Mei, kami hita sian lingkungan Teresia, adong do tapatupa nama dahon sisa daulau kita. Hita do nama baebang, hita do nama jalo, jala untuk hita deh. Jadi ison, adong do tapatupa anggaran dasar tas lingkungan, otik sosadia. Bolo otik imana, semangurisahit mei, bagudangna, semana beri cikita mei. Imai pasat tami sian pengurus dot lingkungan. Butima donon nami. Moliate. Jadi mola tema las pas majalang pehitan nongat tapasahat ate asa orang tabake tiki. Jadi sikop ni saluhutna dihamu keluarga besar tarlumobi sosial na pinasahan di lingkungan asa titin na tinoba hodong lais ni rumah tung songo dia benatar patupan ni nungkungatay dos ni rohatay tuhat di batama namangguhi pasu-pasuna. Jadi adalah songoni di keluarga di anak kon nami anak ni lingkungan nama belondong mabain rumah tangga nai baru tung songo dia pinatupan di lingkungan tei adok parhiten ni tangiang dohonon nami asa giring-giring di gosta-gosta tibu hamu mangiring-iring anak buah baju muna jalabo rumah nagabe tino dohonna sahat masolu sahat tu bortea-bortea ni tiga ras sahat hita saluhut na mangolu tarlumawi hamu nama muka rumah tangga nai baru tangiang di lingkungan ta sahat gabian horas-horas totong mah di bagasan pangaramotion ni Tuhan. Amang parmusik nami padde nami dang nalobangi basami dalam nami marsi jalangan siak kami lingkungan Santa Teresa bawor hak mahami amang do musik Uriat teh. Sudemon siat longa sahutam marang na estem na batuduhon na doho doami marlas tiroha di nama rumah tangga ya na kota siapa kacoro di tuhani marite na posona la ihut manggalara nagok di bagasa sadarion macailas rohanami jadi adongko di patupa pungguani hitaro na patupa honi lautu hita deh padohani na tua-tua otik spiritodi godak si butong-butong. Pirma ya tokpoki baul-baul pasalongan. Pirma to di na kota do tita saluna jomu-jomu dia ka panabotan. Molo sokot dia penon na pinasaan yang karena dasar. Titin na tinopa hodong les di rumah. Otik sosaria na pinatupa di punguan. Tuhat tadi batama na manggoi pasu-pasuna. Ate dos marwa laisom macalak pribadi ate. Ngato nga opat, sotung malilek, kuhulay-hulay mulak. Jadi para musin nami,
hola panggoyang do sureon. Baca lagu na manggoyang eh. Baik damang. Bermusik ingkir-ingkir berperbuan daratan. Alur malito suruhan di halaman. Holo asa di leho kacamata. Tinggi 10 doho titik nama mata. Doraito, Saira Doraito, Saira Doraito, Saira Do Alerito, Doraito, Saira Doraito, Saira Doraito, Saira Do Alerito. Awang si dolion balehonon na dindagan. Kui selehonon na sumrupa na sotinandan. Awang raja doli colok si dukun majo marga. Asa tangkas pinon menang Muhammad tuturangka. Doraito, Saira Doraito, Saira Doraito, Saira Do Alerito, Doraito, Saira Doraito, Saira Doraito, Saira Do Alerito.
ka pangribiyon mo tuhami. Ang iya matutu dia ka penamunon, tuhat tama nama palosori tuhamu marliba gada. Totong boy makyon namion, dia ka tupa muno di nama kopi, dia ka ulon nami di bagasa sedarion. Alai mar pangidok kami di hamu selu nak kama nami inanani nama kaolongi kami. Sodong pitar mulak kama kama inang. Asal totongan non rapi tamajalo aka ulos siak kula hulai rajai manik. Songoni majo madonon nami tuhamu selu nama nami inanami. Sido boti kami mulate. Jadi tu para main jemput tamu matulu halina. Jangan jok kamu. Jemput tamu rumah nih dong, jemput gak anom majo lo merputu majo. Oh oke. Iya. Ale simpel pada ini kamu mati. Tulu hari betul tulu hari. Oh loh. Iya, gua kamu nang 2 hari. Ale budi kamu, mereka kamu tok simba duamu. Oke. Ngawe? Oke, pasti kepau matu urta pasak matu urta pasti kepau aja. Jadi star songoni nawarate. Akadina lawang Temah kitong-otongan di parpungatta. Dihita dihamu amang buru nami rajai marga hotasoit. Dinang Roma tutuhamu amang buru madapotok kami. Las nami horas mamanalu. Horas dia. Horas mamang. Di bagasa sadarion amang tubege belgani suarami. Dang olo biyaw mabiar. Ay lebek nak suara mabiar daw. Anong na orang na narako. Alatul berga suara. Betul lasya marakotong. Berarti paroha bulus do marga manaluon. Ala ni amang. Di bagasa sadarion di haroronami. Rak do pargelengota marga hotasoit. Dinang marsipaudu marsipauluan. Dinang roa mang beremi. Rap do pargelengomi tulungan di bagas nami. Mangala buru nami. Ala ni amang raja doli di bagasa sadarion mamiro pasaton. I masih namok di burutan na godangina di jalon nami. Pasahaton nami mayamang. Asatadda hita tujuluan nero sisada parhutul hita. Sisada urdot hita tujuluan nerion. Maradupok kela nami. Ima beremuna. Maradupok buru nami. Maradupok kamu raja inon marga manalu. Raja nami raja bolon. Bolotung sonop raja nami naboy terbaik kami. Sinamok ni borutai rap dohok keluarga betar husasoit. Adong hatan na tuwa adang alay na balgasya na diado alay na gileng asan itinikon. Alay tung songot dia pe sopa nami sopa ni uhum. Tutulang ni hela nami si jalo titi marakot tarida may songopatuhan na tuwa. Titi menanay ito pa golang-golang pangaraho na. Wato sonop pinabuhi terpasatami ni tikyon. Tuhamuna tulang ni hela nami. Amat tadi batama namanggohi pasu-pasu na. Pabor hak mainang. Huise mahasahatan na amang manalu. Iya. Terpalu ama piring na. Ido. Asit jalang jok. Ser namuruk do songone. Ido, mutur ho. Ima Apara nami marhitihon hutasoit. gabe amang. Marga manik. Dari dia matutu di papayan muna. Asa dapok ni dok ni tua-tua. Anak ni raja, anak ni namora dohamu, nama lomar roha. Si boto hamu, si boto adat, si boto uhum dohamu. Dang kulit rohamu na majalo sinamot ni burutay. Di pasataw sinamot tuhan. Asa tongol paduhan ni Raja Ido. Si titik si pagolang-golang pangarhuna. Las marohan nami majaloon. Di batama mangguhi di hita pasu-pasu. Matutu amang. Para si doli. Nunga hujalo sinamot ni burutay. Mulai sadarion. Si sadaboru mahita. Di boruta boru manik. Duku jaloon gabe boru mana lu mau dia depan nami. Gabe. Ima panggiluan nami. Asa sah ni suluma sah tubotian ni tigaras. Nunga hujalo sinamo ni borutai. Si sada boru hita tujulanon. Totok kita tangyang masih tangyangan. Asa tujulanon kita horas-horas. Matutu. Song nima tu berekku. Do tu boruku. Boru hasian.
Nasay laon boru manik doho. Sonari nga dua margam. Molo di jolokku ke boru manalu doho. Noma sudi papam. Olo bapak ni minang. Boru Olo bapak. manalu doho. Ngahu tonahon ni. Tu berekku. Hok pejabui tong do margulang-gulang. Sia dia beberekku mangalak boru tong doi boru ni tulang. Sonari dia lapo boru manikon. Boru kudoon. Boru kudoon. Buano tu tongan ibagasu. Di nama buka rumah tangga naik baru hamu. Tang yang nami do na buhu pasal tami tu amat tadi bata. Asa tubuh latani si koru di dolok ni purba tua. Tubuh anak tubuh boru mahamu do ngamuna mai isa rumah tua. Ma tutu. Asa urak ni pakak maturak ni hota. Di nama dalani keluarga naik baru hamu. Tu dia hamu mangalaka tu si mahamu dapotan. Ma tutu. Asa horboni baniara ma pinabara pinalua. Di nama dalani keluarga naik baru hamu. Di tongani bagas muna dang marmara, di perkara jua muna pehamu dang mahua. Ma tutu amang. Tongani ma tu keluarga besar huta soy ete. Tu bere mamang. Tu berekku. Olo. Bere, ngahujak kono gabi borukku. Dang adong besigamu mau buano tu tongani bagas nami. Iko buano mudo tu jabuni tulangmu. Kita dahodo tulangmu sudi. Adong do di Medan, adong di dia, torok do tulangmu. Jadi pos rohan ami tu berekku nagabi dong amu sa rumah tuon baru ko tujuluan nyaryo. Ma pangidu aku tu berekku. Sarena itu boruku. Ai boto hodo si status ni berekon. I botokku nga perjulu. Iko boy maboruku gabi ina di tonga-tonga ni keluarga ni utasoit. Iku komo supang idu boru dah. Molo tungarong ka persoalan jalo nomor nami sian bereon sia sima tuam kami radido kami mangalihon paniroyo gabe ina ma boruku di tonga-tonga ni bagas ni marga hotasoit gomo supangido boruda gudang dobe akka idam na met adikmu nalau si patureo yoloiho berekon yoloi tadaho do imana ido pangido aku jadi songoni ma tu tasoit tetapi dang namang ngigil beau, dang ngigil hamu naking hatani dekke nami, hubak kami dekke nami. Bolotung pede basok ku pasahat, dang nagabi mangurui. Sangat muna. Alana nakingan terpai ma doau. Adong dona hubuat tu berekki, dang dingo utasoi tau nerak bukan. Alai si boru pua si boru bakara, ison huba pua son, dang adong marah tok dang ras ni roha. Amang boru utasoit. Dekke na pasahat tami di atas ni pinggan nahot hok persaripion ni berek kudo boruku hok hasado muna marga hutasoit di atas ni dalas uloto sadarion iko makorhon las ni roha las roha muna hami petulang muna las doroha nami mengulahon asa deke si tio dono pasat tami asa tu tio na panaili muna hamu keluarga besar hutasoit nakok kamu tudor dapotan apa bagan alamak buat hamu tutoruan dapotan mual na tio. Asa sa nisulum masa tubot tian 300. Upasa hatami deke tu hamu. 7 luanon totong mahamu oras-oras. Ma tutu. Jadi Sonari ho boru manalu do nemu ala. Tang tiko sing kotong julo beko per pipir itu masuk tu do ba. oke bihoras. Pajot tong ngasih sisa buru hita. Doh inangna. Bolodong bapak anak adong do makna. Kedoh ni do. Jadi songoni ma dihoboru. Ujak ko maho gabe boru manalu. Di tonga-tonga ni jebu ni laikon gabe ina maho. Di tonga ni bagasu boru ku maho. Uwa kami ma uhon ujak ko gabe boru manalu. Asa dapot ni dok nina tua-tua. Boras si pernito dima bina tu atas ni pingga pasu. Firma todim gabe boru manalu. Ditabai tu hatta madiho pasu-pasuna. Ma tutu. Bamar tela mi amang. Batuk tu beremi. Bama Allah burumi pe tahu Allah nginas doraku sih. Ya Allah. Iya, malate mak. Jadi amang para musik nami. Las roha di semangat nami hamin nama para duli. Tadi dari songopat Tuhan di Manalu. Bolo adong sugut taduan akaulah silas ni roha di buru nami doh di hela nami. Bolo nasida di julo mangudurhom mahami. Bolotok kami di julu mangudurhom Manalu. Asa tadi dia mayamang di bagas sadarion
Siak kami keluarga besar marga mani di nama para duli mahami bana asa marsilu puluh pak kami ya pergelengon nami marga huta soid marsoba ma tula hulana lomom kasih anak tuar saya dapat tahu gati. Gabe emang gabe. Setabi mama, habang raja bro. Setabi maina, hilang sorry bang. Setabi di hamuna, Oh paman dengan sahuna. naron tu pesta uju. Hiarat kami oh, nunga udur behani, dohot perboruan. Mata botok kamu tulang di bangolion. Sama masahato, Bisik anakku kau. naron tu jolo buda. Dalian nalo. Ulung nama kamu, ulung bisi marasuna. Di jalongan titik maraku, hidup mata pasu-pasu. Dan kari haudula, baik paculuran di lele. Sangat doi baru di dura, baru di seberi ala bere. Sangat doi baru di dura, baru di seberi ala bere. Setabi mama, amang raja belum. Setabi maina, hina sorry pada. Setabi di habu, naliat nalo. Saya horas sinabe. Ulung nama kamu, ulung bisi marasuna. Di jalongan titik maraku. Saat disoru, saya sahata. Jupul boteata. Horas ma, horas ma, horas ma tutu. Pemahami mabuan ulos pasamot, ulos na hapal, ulos na gajang si Toro Prabu. Tangyang nami tuamat tadi bata, sayang giat ma marhite uloson, lam tu gajang ma umurnya amang boru, lam di pasu-pasu ma parkarejon ni amang boru, asa adong parmudu-muduhon anak dohot parumemon. Madutu. Nang pengo mabaluho amang boru, alepos maroham, di patado na totong madongani, jala mamasu-masu amang boru, di diape maringanan. Pos roham marhiti aka pinopermon, lam torop ma pinopermo, lam godang ma aka pasarian pasu-pasu sian amat tadi bata. Songon na do ni natutua ma sidohonokku, ador hati ti mena togu-togu ni lopu, ador haduka togu-togu ni orbo. Penggeng sarumatua mau amang boru, paihut-ihut papu, satu namar nini, satu namar nono. Madutu. Pinatikuton hijur menatuto pinitapian, manang tu dia pe amang boru kumalaka, satu sima dapotan persaulian. Madutu. Saat solu satu butian, sadarion di pasatay ma ulus pasama tuang boru, sesat matu parhorasan, satu panggabian. Madutu. Jadi kamu permusik nami, neng pasaton ulus pasama, tabang mau dipakai apa? Wado mang buru. Ate asing di hutan nami, asing di son. Boleh hutan nami, bolo hulay namion, bo dilihat ton. Ale bolo pengantin di hutan nami, tang boy dilihat ton. Bu songon di dotong di son. Gabe. Boy. Boy do, ayo do, bama. Amang para musik nami. Dinaing pasa ulos pasamo mahami tulay nami. Omma ama omma ina las roha boya nakon na magudang gabihela nami. Pasahaton ulos na gajang ulos na hermang storok rabu. Mangasya mata nomor 2 di bata tujuluan nyari dia mang burkol lekon. Torok pinoparna di pasu-pasu nang salu nang pinoparna. Bae mamang pabalik makasih dan atuari. Malo. Gabe tulang.
jala hora sorak jala pekeng saruma dua hitame. Anak diduga kabehelaku, boru dari parumaiku. Arsia jua kita dia kana hura, bature hita dia kana hura peka. Kapan sirik makan samisian, taulah holong nasihat Tuhan. Kana umpalok nama siha holongan, rapang undur hita nudorok tundorua. Horas, horas. Ido, badok tu berentai, badok tu berentai. Horas, horas. Baik, banyak kang. Bekoto doh dah. Boy do bau gabe itu. Sitor manat-manat, anong dala bawa miskin betul dah di waktu. Ido do ba. Ah. Iya. Ison sudi ito na duon. Iya. Nanilen namion. Lo mak sampai jam 10 dia bolak do tulang pasti ni mon. Tulang dong si Adi. Budok kami marbor kita ngono tulang. Oh, lo do tulang ang buru ayat. Satabi ma, tuita sulit loloan. Tu boruku siakangan, si Fitri, boru. Sadarion, nung ngabehot rumah tanggam, imadot helaku, guar jiwa mangda, si putra buta soit. Sai rumah tangga si truon ma hamuna dua. Molo marbada-bada pe hamuna unang sahat tu orang tua. Holak kamuna dua menyelesai honi. Jala maksud tudisi molo marbadai pe hamuna unang hata si putus-putus. Ate? Alana nama rumah tangga dua roha di padomu. Asing dorohani boruku, asing dorohani helakku. Anon hamuna ikon saling mempelajari satu sama lain. Jadi harap dorohaku boru dohot dihamu amang hela. Sai rumah tangga situruon ma rumah tangga muna. Songon rumah tangga ni Bunda Maria do Santo Yosef. Ido di gereja Katolik rumah tangga teladan di Hita. Jala di hoboruku unang loja homat tangi yang dah. Pangido ho tutuhani mengalu-alu ho tutuhani AHP pergumulan di keluargam. Pangido tu Bunda Maria. Ido ina di Hita. Halak Katolik. Jadi sampai semuanya maju kataku. Amang hela. Sadarion romahami pasaton hulos selate. Sanggit memerhitiun tangyang nami tuamat tadi bata. Gabe rumah tangga sitiro kamu di jaloni masyarakat terlumubi di jaloni adopan di debata. Taat beragama teh, taat merhuria, manang di dia piamu selalu berbuat yang baik. Molo nadinggan dota baik di bagasang nguluta, pasti nadinggan ro tu dirita. Alay molo tahi-tahi sibulis do, di bagasang rohatta, di bagasang rumah tangga ta, porsea maho, dang na terpasu-pasu, dang nagabi keluarga nasareti te, si pertangiang ta tu debata. Takut akan Tuhan. Takut akan Tuhan, ima modal paling utama teh. Andalkan Tuhan di dalam rumah tanggamu. Unang gabi
simatua amang boru lan na asing. Tetap Tuhan andalkan dalam rumah tanggamu. Menutupi godaan kecobaan, tantangan dalam rumah tangga, andalkan Tuhan. Berdoa selalu. Ate, jadi di son pasal nami ma ulos na gajang, ulos tora Prabu. Nah hafal. Sa gajang ma umur muna, taba ma akar rezeki, sinur na pinahan, gabi na niula. Songon hatani na tutua ma si daon nami, pinatik kujur ma tutua pinitapian. Manang tudia pe, elakku manang borukku mangalaka, satu sima dapotan persaulian. Matutu. Emista batua mena perlingguman di Sriborok. Debataro nomor 2, horas mahita di Parorot. Matutu. Saat solu, saat betian, saat itu 3 ras. Darion pasatu nama ulos aru karena ulos sela. Sehingga ma lam tu horasna akka keluarga muna. Betima kita punya bang. Matutu. Dihamu Parmusik nami. Idokon nyo na bangon. Yaw to buru buha baju witinan na bahu pasak ng uros na sida. Pabalik-balik makasih na ibotomi. Allah. Boru hasiaku, boru si cantik-cantikku, nabasa. Iya. Ano maberpilukan tang do pesonarik. Om maju pasaha musik. Ang nutawag ibok kami di son ulos sela. Menurita alak batak. Paradat ate. Buamon tu paradat ate. Unang tu percucian. Ala tu. Paradat tu Unang coba-coba tu percucian. Dang ibu tom bercuci. Percuci dak yang unang ate. Dang ibu tom bercuci. Paradatan. Pamit ini atau patok enggak bisa kan hidup baik. Sarari tuari Sobon siranori Baru mapelukan Osman Rohan Hinang Marumi Dong aku gabe Saur badua Ido berpelukan. Ya, sudah kita mau berbibir, banak kang, bak kita, banak kang, baru si burian, ada yang makir nih, banak mak. Ido dah. Anggap kaduli-duli boy mate, baik tan namar hamaranggi perwakilan, dus taita nongima, oke. Terus mak kang bom mak. Oh, baru, on, Ilianoma on, baligani rohana doi. Ipar rumah tanggamu di bagasa sadarion tanginang dah artina tujulan narion martangi aku tu debata asal laung bersinar per rumah tanggamu dapat akapaso-paso marhidak katang yang nami bola songonope nabui terpasah omakmu akang cilas niroa diho las maroham denang oke mak liam mak
Nga? Enget ben enget. Nga? Maksud tu kak songonon. Pergi jo na tu tertalam. Ai dia surat nih. Mabiar ho. Ima berarti tang napola mabiar. Bolo mula kono tumeda mungkin pabelgaon na dora. Ini stanggilean. Ido kan? Ima au terus asing do. Pabelgaon na dito roh tumedan. Gabe roda. Jadi melati mak uduti mamang beda. Anggoto anak nami mana rate? Oh berubah tak kelas niro haki mangi daho. Sosong roman yan. Itu anak nami mana? Dang om majo anggo perpudi masuguk mon. Mangulos ma. Odo narikot mama hata ho mamang. Ah. Lae itu ini ada dari kami sedikit hadiah. Semoga Sorma tua Marini dan Marnono. Ima tu lang. Mama. Oke. Oh. Iya. Salam. Iya. Iya, oke. Boruku, hela, kamu justru kursi jo. Kursi apalah sia naik kursi. Sia mau lemar pasangan berarti orang. Jadi amang boru. Gabe. Duduk miapang, Dang bolu titik nyapang sama mamang. duduk seda, Tutupnya pangison. Si isok itu. Isok ko. Para pamarai Pamu amang boru nami mulai siap pamarai songoy nang akan hamarang di. Rakdok dirajani boru muna songoni dohok na buruni. Hela nami. Di dahami do parjongjong muna do pajalo muna di bagasa sadarion. Sadaro hamuna syak kami hula-hula muna margamani. Mangguton hela nami dohok boru nami. Asa tari dia may songopat dohan na tua-tua anya pagabi tumudal hosita duan. Ari muna marga hotasoy do gabi do boru muna. Ala tong-tong diberek kami hamu marsi pauloloan. Di bagasa tikyo tu siya kami marhite boru nami ala nami. Pasaton nami ma ulos na gajang ulos na herbang si torok rabu. Mamita mama suma di batari kapino parmuna nak kamu saluna. Saya di parebang di batama tangan nama masu-masu. Dia kapaparamuna. Natageleng gabi puri-puri magodang ina magodang. Akan nong tang rapotan rokap. Akan nong karejo berpangkat natibo. Torok maribur nang hasangapon. Songoni nang hagabion. Dohot hamoraon. Amang parmusi nami. Tang marmusi ison. Neng pasa ulos mahami tuak kana mertono ulos tohonan. Baik namang. Pabalik makasih na natuarima ba itong. Lomong mesi. Asal masongan na hibur. Daboton. Ya, daboton. Ulo soma, iya. Ero, horas ma horas. Horas. Etang jolai kodak, ay dia perkodaki. Dang pole bergodang go ada di godak. Oh nggak di godak on. Nggak di godak. Unang jo terhehe amu asibere kamen non. Om mahabyak ka namar hamarang di bagak-bagak. Bay namang bagak bay video mi ama. Nggak di godak be. Oke. Ang ito hamun ya sigaret ni per videon. Sotong makitiro pung. Apalagi nga nang jadi, songonima dihita po para nido pung mengguna bigu. Iya. Lima pangiruan siak kita po para nido puta teh mengguna bigu dah. Gabi. Jadi amang boru. Nak keling di dokana pungon mengguna begu. Hita papar na puta borsa bimo tasoy. Tali masuk may tamadongan ya sugu toba. Dihamu hanggi namin na rapotami. Nalong disidik kalangon. Wamang rap masuk may tamanang perjolo mahami. Dos matahi. Polo perjolo hami hamu manggohida. Iya, idot tong. Ya, rap masuk may tate. Siap punguan ni Marbona.
doho siap penguan ni silau raja. Rak dok di boru bere-bere. Dali bolo di hamu raja ni boru nami apalagi boru ni asuhuton. Hamu man not jolo sikoan non. Dia kabapamuna inong numuna na adong di Sirikalangon. Oke? Ya, ale bolo mardiskon no tarira ka 100 tu pengantin. Rodo hami ima punguata punguan marbona jalan binje. Macalas rohanami. Di kota Madia Medan. Macalas rohanami situ tu bangga rohanami ala pamula boru kita. Jadi tung sonope na ro punguan marbona unang mengurangi sangat mu ami abang dah kasmarohamu dihamu bere nami hela nami yuk boru nua majalo hata pas-pasu se tuha kamu nak kini di bagas joron itu ani ingok maida dang dua behamu gak bisa ada jadi tu dia behamu mengalaka tu simahamu dapat persaulian Madu tu. ima siap marbo Bang nami do di akang boru. Rohami sia tongani pungata silau raja na tapuka di luat jala bije manggohi gokon dohok jojo muna. Ima di apala di hari saderion. Di hari nauli di bulan nandingganon di tahun parasianon. Di ulan las ni rohamuna bang dot akang. Dohok dohami sia tongani pungata silau raja marlas ni roha. Di siala las ni rohanami. Di letuan hela di tongan di keluarga muna. Saya di lotuan ma kasilas ni roha. Saya di lotuan na kapasu-pasuna. Terlumobi ma di lotuan gajang ni umur saat ma itu pengeng sa rumah tua. Asa saat ma songon ni do kata na tua-tua. Ador haduka patugo-tugo ni lopu. Ador hatiti patugo-tugo ni harbo. Nang pengeng sa rumah tua mamu. Abang do akang. Bayiring-iring paupu. Saat ma tu namar nini. Jala saat ma toktong tu namar nono. Madu tu. Jadi songon ni ma di hamuno na pengantin. Di hela nami si Hutasoit do di buru nami si Fitri. Perjulu sali donon nami selamat berbahagia di hamun ada dua di sialan nang majalo pasu-pasu pardongan saripeo namu siem bagas joron itu hati marhite na posonai. Adong otik hata nanai si pasatun nami tu hamu walmu nami di persiripun muna. Ela Hutasoit. Yang mau kami sampaikan, jangan pernah cari kebahagiaan dari boru kami ini. Ya, jangan pernah cari kebahagiaan. Bisa saja nanti suatu saat kamu akan kecewa tidak menemukan kebahagiaan itu, malah mencarinya dari yang lain. Begitu juga dengan boru kami. Jangan pernah cari kebahagiaan dari hela kami, Siuta Sowit. Mungkin suatu saat kamu akan kecewa tidak menemukan kebahagiaan itu dari dirinya, dan kamu mencari kebahagiaan itu dari orang lain. Tetapi kalian ciptakanlah kebahagiaan itu di tengah rumah tangga kalian. Kalian ciptakan bersama-sama. Kalian ciptakan kebahagiaan di tengah keluarga Hutasowit. Kalian ciptakan kebahagiaan di tengah keluarga Mani. Karena keluarga yang berbahagia adalah keluarga yang penuh sukacita. Oke, ima hata naboy si dono nami, tang yang nami ma, sian pungan silau raja, saya di pasu-pasu mata mertua di bata perseripen muna, jala di ramoti Bunda Maria, doho Tuhan Yesus, nang todi muna. Asa dono nami masongon di doa katanya tua-tua, digijang doa ririang, ditorun na perangguman. Berseripen muna na sejari sirang, tondi muna may marsi gonggoman. Jala tang yang nami tu mata mertua di bata, setibu mahamu marhagebeon, hagebeon anak dohot hagebeon boru, asa tabak kasilas nuroha diamu na marongan saripe, terlumobi ma di kedua keluarga. Asa dono nami songon di doa katanya tua-tua, tinapul bulung nila ala tarihut bulung sikoru, setibu mahamu mangabing-abing anak, jala tibu ma mangopapa boru. Di sohon somon tadalas ni roh nami di hamuna dua. Ubo kami doon songon perbuin ni hulong nami marhite ulos solong. Ulos na herbang mon, sa herbang matangan ituan pasatol pas-pasu na tuhamu. Ulos na gajang jala si Toro Prabu. Asa gajang barita gabi, gajang barita horas di hamuna mardongan saripe. Jala torok maribur maka pinoparmuna tujulas sa niaron. Asa sahat masahan ni solo, sa sahat may tubotean. Upasa tami ulos na gajang si Toro Prabun. Sahat mamuliling mangulu, say hot mahamu di pasu-pasu Tuhan. Jadi sono mahatasian pungan silo. Katanya kabapam, dah, oti do. Adong hiahu begi hatanya marga hotasoi tuau, nomor tua, marum 20 tahun. Tung natabu do marsipanganon mardonga jaga lubu, alitung nalabok do marsipanganon mardongan ikau rata. Artinya itu, boleh di pasu-pasu di batape, persaripiomu, parumah tanggomu, nak go di jaloho, mammo tujulan neron.
sotung makorhong gijang ni roha. Ingot hatai nakin nama dok homa gabe ina tujulan nerion di tonga-tonga ni keluarga besar utasoid. Allah hopa rumah syakangan. Ido nakiku bege. Ido kan? Allah ni pasere roham subuh ruani simatuam. Ale unang lupa ho martangyang asada apa pasu-pasu. Songoy nang sisoy ate. Damang dah. Gogor muna ada dua naking. Gor ni nasian na tarsuratido. Tarsurat tamuna berjumar minggu. Denang dah. Kalau madok pihami. Ate. Ale bolo mulaulaun unang dipaksakan. Ala ni amang parmusik nami. Ya bolo hami na Rosya Medan. Las rohanami sahat tami tuhuta sidik kalangon. Ala ju ilewati hami do nakingan. Iman arugar nian lepot dom bajo mangbah rodo au saat doham itu son Rodo asian dadao. Allah bama Oh itu na uli lagu udah na pola susurut doi nanga bahaba bolus doi udah na pola susurut doi nanga bahaba bolus doi nako gulut di atas siana nako gulut di rupa siana ayat tanah sinari doi arupa be satoki doi ayar tanah sinari doi arupa be satoki doi dia manusia Berdatang. Ido.
Sahak ma di ham na dong dia yuda dapat time di utaon. Anot tak marai ma bodoh kakko tini bokko bigat tini bajum. Anong gabi sudia nombuat motore. Manang langsung dia be terida do ibu sia sorana. Terida do boru molo di patu begeho sorana. Jadi alarak do hita. Nindang nohan amin yan. Perjulu menjo siap boru nami do seram. Madoa ta. Bekamu kabariban naik boru maniki ah. Ayo nak songoni jamaah haro be. Oh, jadi songoni mak di dongat tubuh nami naro siam medan ate. Mulai ate mak di tuhata. Mulai ate manang dihamu para siduli. Alai ngok dohamu dito dipo dadang lupahamu dito nak. Ala rohamu syatano parserahani tuhutat tasidik kalangon ima na pamuliho berutta tumarga huta soit dingot tamudo kami hahanggimu doh berutta nadong di sidik kalangan ala hipas dohamu sahatuson hipas kami didapat tamu tangyang nami tutuhata nang dinamardomu sirap penok kita sianing ananon totong ma Tuhan nama dongani kamu di pardalanan sahat di bagasan na ipaso do lansroha pajupa do akan nataholong. Jadi narohan nami ate permisi kami asal pasat kami do hata sahotik tu baru tero elatate dos marohata. Idea holae nama tua. Audo isi do naeng. Oh, Audi. Isoko. Ai, lain nama tua nu utua de besa tarakku ini. Isoko mangson. Soko bang. Jadi betilek lekku. Bolo dohonokku omah haminiku dah pola dohonokku biate. Yang ita doho hiak kami. Alai lam solho marak di partodongotai alanunga dialap iana komon nagawi parsinodukna ima burunami. Jadi molo dihabata hotai akaprakomara narosya medan pangitu alehami ma akahanggina nadong di sidi kalango painudun. Ima tutulang. Jadi nanang dohonon nami di silaiku 7 loan neryo. Bolotong adong kaulau las niroha. Ditonga-tonga ni bagasmu. Unang lupa ho. Tuhami ak kahula-hula. Masih dohonon nami jotuat. Jadi dia muna 2. Bereng jotu sob beru. Beru hasian. Oh lo. Bereng johami. Bapak Oma akka babatuam akka mangudam inang tuam naborum ate doh pariban ate itu tuh tanggoping gol ni hirangin nate tawado halak nomor pariban dilas ni rohan ni bapa Rosia Medan songonima nang las ni rohan nami aka orang tuam aka umat tuam doho aka paribammu nadong disidikalang na humaliang torok dunia paparan yopui di kota sidikalang na ulion alay molotok songonipe nabuhi hami jongjong di bagasatik yung makalason sa luhut do paparan yopui martangyang to mataribata asa tungang giat di parsaripiyammu gaberipe halamuan ni rohan itu hattahamu songonima nang kami natorasmu parbuan ni tangam marhite ulos nagajang ulos si torok rabu molo uloson ate baru hela parhitia don mangido tutu hatta asang giat di leon akka pasu-pasu pasu-pasu na gudang ima mabayar rohamu sonang. Alani mangido mahami tu amat tadi bata.
asa tungang gia di parsarip yang munaon gaberipe si bual las ni rohamu di tonga-tonga ni keluarga besar hutasoit sungunima nang dihami natorasmu poparan yaw pui na marata ate. Jadi nanang dohonok kutuho bolo di rumah tanggaon itu hasian dang adong namulus ate mungkin di si marsitada kodok hela si hutaso iton mungkin akan nauli dari ganido di pabuat ho ate ho peraso ngonido muse dia makan nauli ido di hata hokko tu helao alai mulai mersugut haduan sabulan satahun dan seterusnya baru teridama na di bagasan lakak nai imau nok nai jadi nanang ido na tua-tua artiain na bonane ari si pahasad daw bonane bulan tangyang nami itu amat tadi bata di parsarepiamu di pasu-pasuhom matubu anak partai urubalang dohok boru na burju na boi pangaluan-luan Matutu. asani ado pagabe tumadal hosita doan di parematang kamu aremudo takas gabe molo hamu danggang jala takas marsi paululuan Matutu raja nami. asa hujur manapago di juluan ni tapian di parsarepiamu tu dia pem hamu mangalaka say di sima dapotan parsaulian Matutu. sahat matok sulu sahat tubortean ni tiga ras toho mayatong di rodang ni bulan hupasahatan non ulos si torok rabu parhitian ni tangyang nami leleng mau mangulu jala totong ma diramoti Tuhan Matutu. asa di lain nami ate ador haduk ka mainna tanggo hito lobu talipasa matong tanggo hito ngorbo nang sarma itu amalaiku patogu-togu pahopu sahat matu namar nini sahat tu namar nono adong lupi mana bayi seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku, mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu
sadalada tu anak sadalada tu boru tadama tu hita si sada boru bolotung pihamero si kota Medan tong do di patoropamu uduran nami alani dihita namar hamarang gerak do dak kay boto nami na buru nami salu namang buru nami unang torumulak kamu tak manik kopi hita diulaun di buruta di bagasa sadarion songoni ma elek do sopan nami marciulu pulo pak kita namar hamaranggi songoni nang dihamburu nami delek kami hamu siap bagas las niroa songoni mamang tuah partikenon dihamu salu na boru ni hasuhuton boru na tua-tua boru na niabing boru na tua-tua sahak madiau partikenon ima nama jalo pasu-pasu parbagason main nami di son do anak nami moga menjadi keluarga bahagia keluarga yang takut akan Tuhan dan patuh sama orang tua menghormati orang tua supaya kamu dihormati ya. Terlebih Fitri, hormati mertuamu supaya kamu pun dihormati oleh mertuamu. Kalian punya kekurangan, tidak ada yang sempurna, tapi harus saling menyempurnakan, ya. Boru Mani memang si cerewet dan ada ninjang-ninjang rohanya, tapi itu harus bisa kau reda untuk kebaikan rumah tanggamu. Harapan Bowu moga kalian menjadi keluarga yang baik dan keluarga tiruan di keluarga kalian. Apalagi kau, paromen kangen ya. Jadi penasehatlah untuk adikmu dan untuk eda-edamu. Buatlah perilaku yang baik. Ya, ya doa Bowu moga menjadi keluarga yang sejahtera yang baik. Tambah rezeki, mudah-mudahan di tahun depan terus mendapat momongan. Ya, itulah dari Bowu. Ada dari adik-adikku yang tersayang. Amang porgorsi nami, aneng manortor mami akan naboruni maeko nasabajo nagirang-girang nai napaling girangi. Oh lepo. Ala boru mani don tortor ni narasaoni jobain asa habur si diobuk non. Bain amang tortor ni narasaoni bain.
dia momang. Sangat munai las rohanami ale bolotung di pasal hami. Dang makurangi sangat di panggulani huria doh syar raja dong sautan nami. STM Saur Matua. Songonoma sada masianina mewakili punguan STM Saur Matua. Ale parjolo masian huriate. Pinasaha ma Huria Katolik Diski. Jadi mau liate ma dituhatta, mau liate manang dihita saluhutna. Di madu tulang. Terlumu bima di pengantin teh. Pertama kita mengucap syukur atas berkat yang kedua mempelai telah terima dari Tuhan, yang mana telah menerima sakramen pernikahan dari gereja melalui pastor kita, menjadi keluarga yang bahagia, keluarga yang takut akan Tuhan, ya dek ya. Nah, selalu andalkan Tuhan dalam rumah tanggamu. Nah, jadi di sini kami nanti ada dari gereja kita, lingkungan Santa Elizabeth. Ya nggak berapa orang, paling berapa orang sih. Jadi jangan dilihat dari nominalnya ya. Nah, jadi di udah do inang udah. Perjulu sangat berbahagia ma di Hamuna. Nong majalo bagas donga pasaripeo ni ma ya pala borutta do helata sa bagas joron itu hata marhide pastor tanak kaning. Jadi nung tabba bilang-bilang di rumah tangga muna, ang giat matutu dalam tabba kebahagiaan tong di rumah tangga muna di udah nang udah. Jadi di sonan non arong di buat kami songon silua ni lingkungan Santa Elizabeth mewakili mau kan. Jadi unang naber kamu sian buha nilai nyon. Sakita don, latuhita don, jalahita do paturehonon. Jadi songon hata ni situ-tu maturhon nam itu sititi men nasi gopa gulang-gulang pangarahu na. Tung songon ope nata partu na pinatupa ni lingkungan Santa Elizabeth. Sa itu hata mamanggohi pasu-pasuna. Songon ni mahata sa kami lingkungan Santa Elizabeth mau lihat. Cumulo mahita mandok mulihat gudang totohat na perding kapasainon. Disiala asi doho tolong ni rohana do. Boy hita marlas ni roha di bagasan tikyon. Boy di pataro tohat na hita saha tutongan ni alaman ni marga hutasoit. Ima na makalason na macalo paso-paso pardongas saripeo ni yanakot taboruta di bagasan tikyon. Tarlumubi madiho ito dohot laiku. Lai ito. Mungkin molo diberko siang tonga-tonga ni penguatan sangat minim kehadiran alai situasi kerja do sonar. Adongon na lagi di luar kota, adongon na penatar. Bahkan ausad diri pen upaksa do diri kurut. Alana suata situasi kerja do. Molo tumpes songonon nungain. Haroron ni siang tonga-tonga ni penguatan. Unang mamakurangi di laiku doho ibotokku. Paso-paso ni Tuhan ima jalo hamuna marhite-hitip nama jalo pasar payon ni opuruta di bagasat tikyo. Las marohan ibadah muna, las marohan itu di muna. Terutama holaiku doho tolai itu bapangka mulaiku. Jalanunga digati buruto beguarmu. Upung ni harapan nungain na betul bahwa nunga sada upung bihu. Alani pepeng Saur Matua malaiku do ibotok kuda leda. Ya, buat kau Petri. Opa sauduran tolu saudulan. Dapat to namang dapat. Bolo boy dehon. Adong madoko berau cinta. Ria pahit nawang entas panorto
Nami. Masuk, masuk minang isong kobra. Bayar, bayar dengan piring garpu. Ikat kasih tanda dengan ada untuk masuk, masuk minang garam. Coba bantu ipar-ipar buka pintu untuk saya. Sedikit harta yang kami hantar sebagai tanda cinta kasih. Masuk, masuk, masuk minang isong kobra. Bayar, bayar dengan piring garpu. Ikat kasih tanda dengan ada untuk masuk, masuk minang garam. Horas. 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 Mula ma dia ulos kiriman ya kang. Isok ko. Asa ibe. Ido. Woi mak. Jadi iyo hami ma dia muna. Hula-hula nami berasa tulang nami. Olo tulang nami silalai bona tulang. Sida butar bona nyari. Rajai tapi itu tulang robok nami. Jauluan. Song-songin nang hula-hula. Namar hamarang kisi payung. Raja nami raja bolon. Bolo siap panggiduan nami. Siap kami perkelengom muna marga manik. Sali masuk mamu raja nami. Memerek kita ditiki. Gabe jalo horas. Tupahan ni amatan mertua di batas saluhutna. Di hari nauli. Di hari nadeng kanon. Ima di bagasan. Lasni roa hita. Marolop-olop sude hita. Ima bere nami do ibe bere nami. Nama jalo pa masuk-masuon. Sia nama ta tuhat debata. Marite hite. Naposona. Jadi dihamu laiku do ibo tokku. Bagi hamu na dua jo, lai do ito. Bagi hamu jo, hatani tulang muna. Jadi songot di hamu lai do ito. Nungabe adong sangat di hamuna. Ima di bagasan sadarion. Nungabe marhasotan. Ibe bere nami ima boru muna. Adong do hatani na tua-tua mando laiku do tamu ibotoku. Ador halukang togu-togu ni lobu. Ador hatiti togu-togu ni horbo. Nanang sarma tua ma laiku do ibotoku. Pairing-iring pahopu. Sahat tu marnini. Sahat tu namar nono. Tutu. Jadi suang soni dihamu bere do ibe bereku. Terlumom itu ho ibe bereku. Asalam takas partuturon muna botomu manang ise hami. Molo bapakmu ima anak ni naborukku mai. Oleh ate tulang. Opung namar hamaranggi perbalige mahami. Oleh ate tulang. Jadi molo tung arong peaduan. Ya si manon ituan akas ulan las ni roha. Muli babu hami tu rohamu na tu balige. Ase tadahamu na boni pasoge ni opung boru muna. Oleh ate tulang. Jadi diamu na dua. Molo marhasohotan ilo koso ilo konso sian haposon hot dihatuaon dio hobere molo naung marumah tangga iba ikut do pemikiran do pembawaan ikut do lam dewasa. Jadi ingot tamu main nakinan hatani debatana di basak nina posona tu amuna ima si pewamuna di bagasan rohamuna. Jadi adong do hatani na tua madokon dakan yang ridang pihak di tongan yonan badan muna naso sirang todi muna ma marsi gonggoman ribur ribakat ribur rihotang di dia pihamu mangalaka manang di dia maringanan di sima hamuna tapotan parsaudian nanti kutur mani jolo jauh di persaktian manang di dia maringanan hamu bereku ibe bereku di sima mandapot aka
saulian. Matutu. Saha solu. Saha ma. Perbicar ni mata ni hari. Ibasa tamian non. Ulo si kacang rapon. Saya totong mamu di pasu-pasu Tuhan. Ganu pari. Atar soni mah atas yang kami tulang Malate silalai. matulang. Kutima. Si kopi amo mat. Ati Tuhan nang songoni di tongah-tongah ni luluat sadarion. Ana asi ni dengan ni rohana. Bohita imana pasauton parboga somuna boru dotto elaku. Satorbang dohita boru hela. Ama udam siapudan. Na boy rap saudura dotto di jama sonari. Iya. Jadi borku hela. Ana masa di parnguluammu. Suang songoni di parrumah tonggamu. Ingok mahatani Tuhan. Ima di pasu-pasu muna naking na di papor ni di naposoni Tuhatta. Asa komos tiopamu. Tunga penamasa di parnguluammu sotung. Sa tululan di natorok song-songoni aka keluarga nelayan. Hamu matutong na parenggan-denggan rumah tanggamu asa sa rumah tua hamu turolo tutaruan. Ima sironon ni udam siapuran maaw noang na makatayon. Ama utusan noang sa bapa udam sude. Jadi do borku hela molo di jama sonari waktu siro sa umurat hita. Ima na urot tuho helaku borku peok mahatani Tuhani parmahani mei iro dalammu hati korammu di rumah tanggamu ada hela borudah. Amin. Jadi masih nonok kutu borku. Asa anak ai ni persea menna hatuban itu puluh duri. Saya tibu mamu hasia jala gabe taruli. Matutu. Dia nong satu kami hulu-hulu mulai mereka merasa mana pupar sini ada batu medan. Jadi ada rasa satu wereku awal tu keburu. Itu kulai teh. Dina salilingon mungkin besar nunggu saya martabiak ko Tuhan. Marpangiduan ang giatnya marhamulian no berekon. Gabi. Di jalo Tuhan do itoku, di jalo Tuhan do lay tamyang mida. Tuari namang ito. Pagugo martamiyang. Asa dilihat diri ho akagajang numur pacarian. Ay toro sopi garbinyo na nakaberekon na laho si sarihono muda. Oleh. Jadi pangidok ko Tuhan. Son hatan de Tuhan ma itoro leda. Gajangin na ay di sumur. Ung gajangan ma ay di wodar. Tuak karena mang iton. Dilihat Tuhan ma diho lay ito si gajang umur. Nasongoni si torop pinopar. Matutu. Jadi diberekku. Boru do bawa. Nakaningan nung abe jalo hamumna ima pasu-pasu pardong saripe muna sebab hajor ni Tuhan. Ima tiupa una kalau mabigi ala diulahon asarong dalan ninggulum. Saya besaku tuh berekku bawa do beribur. Terimalah jalo ma aha hahurangan ni berekku boruon. Jalo ma hahurangan ni berekku bawon. Terima. Terima mara itu bereda. Asa dingkat dia kabar keluarga kamu. Sadaru hamuna. Songon sadani menginum baik. Urang dua songon sinum tua da bereda. Asa tung di pasar tuan akka pasu-pasu. Tu hamuna kasliroh. Atau mahamuna lilitia dormuna. Marurat tu toru. Marbulung tu si tu kijang. Berdaka tu habirang. Nang songoni tu habirang. Tua lalak tu toru. Tua anak tua boru ho bereda. Tu karena itu. Saya Tuhan nama wasau tu. Jadi di son. Upasa tamya ulus. Sian hami tulang. Perhiti ya duda bereda. Odo dalen na memang itu tu Tuhan. Asa tungai si Tuhan pasu-pasu itu. Maka ul badam muna mon. Di ngaliniari. Maniyongi badam muna mon. Ima dilas niari. Alayang go makaul. Maniyongi badam dokter di muna. Tuata parding kabasa itu. Tamyang nambur dah. Asi marwani Tuhan. Asaron nami ma sonde tua. Asa jong-jong main na rumah ijuk. Baru-baru rumah korga. Tuan anak mau bere nabisuk. Dok belum nama rumah roha. Jadi wasa time urus to rabu.
si toro pinoper maho, si gajang umur. Gajang memberita gabi, gajang berita horas si bigion nami, hami tulang mulai berda. Jadi asal nami matong suara hati tua, asal bisa berdua perlingkuman si borok, di mata matong sulit tua horas mah mulai parorot. Sasulu satu tian, toho main orang di bulan. Nungga satu mencari perdonga saripeo, kuasa tabi ulus tuh. Leleng mau nama gulu jasa itu tong ma diramut itu Tuhan. Boha, isi madota. Bama, jalo mau musik na tulang. Paru musik nami. Neng pasatai ma ulus tubere nami. Bae majolo ulus godang nahu partusi. Par toke jamang par musik. Ala ni di hamuna hula-hula nami tulang nami salutna. Nung siko ni ulos sok kamuna, ulos tu pahopu muna. Mulak ma musik hamu tu hajong-jongo muna. Udu tiamang par musik. Gaya yang baru. Kehidupan itu Yesus katakan, aku percaya di dalam namanya ada keselamatan kekal. Kehidupan itu Yesus katakan, aku percaya di dalam namanya ada keselamatan kekal. Glory hallelujah, glory hallelujah, glory hallelujah, glory hallelujah. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Glory hallelujah, glory hallelujah, glory hallelujah, glory hallelujah. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Asik. Hidup. Balon terus bersuti. Kehidupan itu Yesus katakan, aku percaya di dalam namanya ada keselamatan kekal. Aku jalan kebenaran dan jalan. Kehidupan itu Yesus katakan, aku percaya di dalam namanya ada keselamatan kekal. Glory hallelujah, glory hallelujah, glory hallelujah, glory hallelujah. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Glory hallelujah, glory hallelujah, glory hallelujah, glory hallelujah, glory hallelujah. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Asa horong di hula-hula nami. Raja nami, Raja Bulutung las roha nami, riaya nang tonti nami, tarlumubi marihasa ngapon nami, pergeleng omuna marga manik, marhite pa pahopumuna,
Dinama jalo pasu-pasu pardo matanggao di bagasa saderion di pasahata muna do po dan nang meme muna tu pahopumunon. Asi maruan nama tanah mertua di bata marhite tangyang muna. Saya pema di simajujung nasida tua barana. Abing dia bingan nasida hok buanan nasida. Pasu-pasu muna ula-ula nami tutongan i bagas nasida. Raja nami raja bulon hata muna di tuhawi pergelengom muna margamanik. Dangalan nina bulon asa nina poton ala nageleng asa gabi tarikon. Alay betul songot dia bedalan nami romar sobat tuhamu raja ni hula-ula nami saluna. Asa tarida may songopat tuhan nina tua-tua tang sudah pulung yang sakok gay palia. Tang sudah dot adat nami. Bolo pehe kami raja nami. Tangan marsoba marciu tuhamu raja ni hula-ula nami. Alani amang parmusik nami. Hutasi di kalang matuturi ulaun nami sa darion hamin na sa kota Medan. Arang-arang dairi mabay namang. Ya, arang-arang dairi man. las rohamuna ta berlubima baria iyo to dimuna alai bolutuk songotia behororo nami apos madorami raja nami gotil siubeo minon alai martangyang moho tujulan nario martangyang na mangulu asa gabi na diulan nami sinur pinahan nami mangomon ang pertiga-tiga horas ng perdalan-dalan boy lau balgabe non nami lapas ang apok kamu raja ni hulala nami asa tarida may songopat dohan ni natuya-tuya titimanan ni roba golang-golang pangaraw na buto songoni besok pa nami siu nami mardopok kamu raja ni hulala nami sa luun na amat tadi batama namanggohi pasu-pasu na sahama pertikanot dihamu raja nami tinoguin na lubus tiyo ba ito panggagatan ba mas tiyo tiyo las padaw ito asahatan. Jadi emang beroras anak nanang sikok masyak kami gabi terajami bololo bipion lomom mesi ale ang goto nai 42 bulung mon amang buru nama amang buru maula terajami taro pahami amang buru nama amang buru baik bahani 42 kira 42 baca amplop ne 42 nah ja dia piro
Kira 42. Tebakul lebih baik 50. Allah terus auto masih naik katong ni mang buri. Oh, lautan. Dak mai tang pola muru kian dok ko pola helana roh. Ni anang ko dia kepertuturan ni perjul pangkoran nami Tuhamu. Ale songoni ro kerja mengata apa somal kepada tuton. Ai hamudo manogu ima anak nami parawan nami doho ima boru muna. Alani molo petunggu puri rajai sangat muna ho do dijolo. Asa gor hai majo tulang nami sa tubonane hari nami do hula-hula namar hamarangi. Gabe Mang Buru. Maula te madari rajai mangulum majo rajai. Wah Mang Buru, bolo rapak mahami sude. Sari masuk kamu. Allah. Molo rajai nama dok all do hami. Ala sangat mudo na hubai rajai nami. Gabe. Mulai dok ke tulang mana lu, saya ada mami, nauli dotong. Jadi sama ni mah, dihamuna tulang nami, nababan, bona tulang nami. Nungados doro adok rajai, ima si calo titi maraku hula ulai mana lu. La saudura mamu do tulang nami na robot, lubang gaol. Tulang nami nababan, gultom. Song soni mah bona tulang nami siahan, bona niari nami si mare-mare. Nang songoni maka hula-hula nami, bapa nami nambar hanggi, nababan lubat teruan, nababan panggabian sida butar. Song-songoni hula-hula nambar hanggi siagian, batu bara tapu bolon aritonang, nababan sihite basa ribu mandalu. Songoni ma torokna, alai soma jong-jong ma rejai, manggora ma rejai, jumulu ma direjai mandalu. Jumulu ronokku, tulaiku sita soe ma, jumulu. Melihatnya matutul, itu wata, di hari nauli, di hari nadeng kanon, ima tutup, dinang bacalo pasu perbugason, ima pau puniba, apalah didiktion di hari nauli, di hari nadeng kanon. Asi maruan itu waktu tu, saya masuk hatta, asa rumah tangga, na berbahagia pau poda, damangda. Jadi songoni marohonokku tu pengantin, diho leh. Doto itu, nunga di jaloh pasu perbugason, kian joron itu hatai, marhiti na pusona. Sayang dia matutu masuk tu hatta, agia matutu rumah tangga na berbahagia udah, leda doto itu, asih baruan itu waktu tu di pasu maho, maranak barburu, so kalau tadi situ dua marono kutu. Dorisina adorat, ador di garong si pora-pora, dor gitu si mamu horas-horas, gabe jala mamora. Madu tu. Tapi nak soi do, nang kau sulawat udah tua. Bere nami suta soi ikut. Oh idang si marsoi do ko. Suta soi itu. Ido. Ini batu. Ido kami. Baik tulang. Drogo kombu tu kami tulang musihan, siapona tulang me. Las maroha desi. Jadi pindah itu di selingom masih lasir roha. Minereng selingon diak bermuni popu nami na berjulu petong di bagasan lasir roha. Anggia mata to si jauh umur hovere, rekwat tehai pason. Masih gudang dope si redo tambah deh. Asaronan mi mah asal duka matanggon lepu satu rati tanggon lepu. Nang sarma tua maberek kubatu popu sa ma itu namar nini sa matu namar nono. So ni mari popu nami. Ina buka rumah tangga baru. Kami nang kurang doron nami be. Hamuna bisa ada di Dewataru hamuna. Nang nabi nadumu ni oma, nang nabi nadumu di Sibatuamu. Atong ahmadono manggau do aku sajabu ikut jauh bado oloan nami. Bolo adong pe bada muna di bagasar rumah tangga muna. Suatu perjulu hau mangalu tu bapa manak tu Sibatuamuna. Alai libat tangami martangyak ko tu Dewata jaladok Tuhan pergugui maau yang membuka rumah tangga. Ima poda ko sianopung. Atau hata-bata nama dok tua lah tamatu sikoru di dulu tua. Tangyang nami tamat terebata tua nana tu boru mahamu. Dongamu nama isaur tua. Sabi nanti kok kujur tu topi ni tapian. Tu dia bawa puamina dua mengalak kase tu sima dapot akka para saulian. Asa solu satu hotian di 3 ras. Nungga saat tahu macalo pasu pardonga sari peo. Sebagas cor itu hatta na binasa na posona. Tangyang nami teman tadi bata gabian mahamuna 2 jangan oras-oras mau lihat si barang sahat ma pakatenon cuma nalu upas sahat ma tu dong atu buku na adong di sidik kalangon. Jadi mulate madihita mulate manang dituhata ulaun nomor las niroha.
Parjolo diho amang buruk. Di sinoro hami hula-hulam saluhutna siapa paranyo puta toga manalu. Nadi bekala homi dilas ni rohami ido di halas ni rohanami. Niadang na manguduti tupudi alai martinangi marbinike madia kasahala tarlumobi di iboto nami nong parjolo. Dibakilalaho kami dilas ni rohami ido na di batuduhami marhite las ni roha. Di sialanai dilas ni roha nami on. Marhiti katangiang na pinasaha nami. Anon buanon nami ma ima ulus nagajang si Toro Prabu. Tung songon dia pe nabuhi tarpasahat nami parhitiat doi marhiti katangiang. Songon hatanyo puta si jolo-jolo tubuh anggiat marhiti ulus na pinasaha nami. Asa songon gajang ni ulus gajang barita gabelas ni roha bigion nami. Dihonang saluhut na pinopar na pinubus ni Todi namion tujolon ni arion. Asa songon torok ni rambu ni ulus na pinasaha nami. Martangnya kami tua mata di bata asa tuho amang boru martabataba diho akapinopar torop ni ulusima nagabi songot torop ni pinoparmu atong sikop ni diakan na pinasaha nami dohonon nami matuho marhiti hatanyo puta asa andor haduka togu-togu ni lobu talipasa nang togu-togu ni hormo nang sarmatua maho amang boru dinapayu ihud dohot padimu-dimu pinoparmo sahat maho dinamar pahopu sahak maho dinamar nini nang marnono. Lasongoni dihamuna amang boru nami saluhutna dihamuna rajai marga hutasoit. Takas didahami tung rindik kamu di bagasat dame dohot las niroha hamuna marhamaranggi nang marhula-hula boru. Si dohonon nami tu hamuna songon hatani nama tua. Asa balitang mabagabi tumudal hosita duan. Arimuna masaluhutna raja ni amang boru nami nang naboru nami saluhut na marga hutasoit ala nong takas di idahami hamu marsi bololuan. Tarlumobi diho bere nang dohot diho boru. Omahami akka bapakmu na tua-tuam takas di doko namang tuan na kaneng songon na pinasa ni babai anggo di jolo nami nuaiko boru mana lumaho. Di sialanay dinamamuka rumah tangga na baru hamu. Diho bere doho boru tung macelas rohanami. Di sialanai parhitiat tangiang dibuat kami ulus nalau mangulusi badamu. Jala martangiak kami tua mata di bata. Anggiat asalas marohani badan tarlumobi ton dimuna nama muka rumah tangga nai baru. Tangiang nami atong udut ni saluhutna. Asa son hatani nama tua. Asa rumah ijuk ma dopakon rumah gorga. Marhite haroro nami saluhutna. Tulangmu nang bapakmu. Hula-hula muna marga manalu. Tubuh anak pahamu, anak nabisuk. Buru nama rohama dianggo tinodohon. Dinama muka rumah tangga nai baru hamuna. Tangyang nami saluhutna hula-hulamu tulangmu. Sahak mahamu mangolu. Gabian horas-horas totong mahamu diramoti Tuhan. Songonima anggosyak kami amang tua. Alai ipasa tami matu saya Tuhamuna tarlumobi bonani hasuhutot. Ido, ya ada kalau cerita kan, awak kalau cerita, jadi cerita kosong nondo. Bulu poda ni akan dua-dua akan studi, akan poda senatar surat itu. Jadi bolu sianau, do ale si ngoton. Nah, soalnya macam cerita na. Di sisi sekolah ho, dan di foto horo membaca dan menghitung. Soalnya itu nang di perkawinan on. Isi mangoli ho di wakoboru manikon. Ikut belajar mau membaca, menghitung, dan menulis. Artinya membaca, belajaranmu membaca, keluarga ni suta soit. Belajaranmu mesti membaca, keluarga ni warga Manalu. Dungi, tulis, ado ingot, ama, nabu supaya jangan dinamanator. Berarti, hula-hulaku, pigama siang warga ni marata tulis. Jadi molonung ngai ditulis songon ni, jala diingot to, ima bohalmu lahu bentuk rumah tangga yang serasi. Rumah tangga yang serasi saling menghargai antara istri, suami dan istri, terutama orang tua si laki-laki dan si perempuan. Gaya betulang. Orang ni mo, apa lagi jang? Jadi holok kemata di pasate. Oh, tulang. Bitang menaruh bedi semena tuabunna somarok. Gaya betulang. Di pasu-pasu Tuhan. Di bagasan tikion.
Dilihat debata ma di hamu tubuh anak riris do boru parmas jala mamora. Oh lo tuh. Kalsong ni ma alana bagura kundon. Oh indah kan? Gabe tulang, gabe. Dangarong nabu batu pahami. Tangyang nami tu amat tadi bata. Balik tang mabagabe natin nabu tabuan. Gabe mahamu marga huta soit. Mono saya totok kamu masih pau duluan. Madudu. Tulaiku bawa si bonita. Sodo amile. Ulam saluhna. Marga Manalu. Do nahudapok di sini kalango. Sudah pas satu tangiang. Asa dapok ni na tua. Ador haduka tanggo ihok ni lobu. Ador hati togu-togu ni horbo. Tangiang nami hula-hulam. Pepeng malaiku saur matua. Togu-toguon ni pahoppu. Sahak tuna marnini. Sahak tuna marnono. Madudu. Tu berek kudo tu boruku. Dangarong naboy hupa tu pahami berek. Do di hoboruku. Tangiang nami tu mata di bata. Asa. Balik tang mabagabe nati nabo tabuan. Arimu do berek kudo boruku gabe. Molo saya totok kamu masih pau duluan. Madudu. Tubuh latani sikoru di dolok ni purba tua. Tangiang nami tulangmu. Tubuhan anak tubuhan boru hamu. Dongamu isaur matua. Madudu. Asa. Pakak main nahotang. Tu dia hamu mangalakkan di nama dala di keluarga naib baruon. Tusima hamu dabotan. Sahak ni soluma sahak tubotian ni 300. Kupa sahat kami mau loson. Perhitian ni tangiang nami tu amat tadi bata. Di nama dala di keluarga naib baru hamu. Totong mahamu horas-horas di dongani tuhata. Madudu. Ima yan hami tulangmu. Bang. Pangidua kami tu hamuna. Saluhuna hula-hula nami. Molon dung ipasata makasilah sirhamunai. Ima tu nabi nustor di menon. So tu putar mula kamu. Pangiduan nami kerja nami hok maju hamu mula dengan anamuna. Neng roham itu lama dapat kamu. Ima pangiduan nami aka. Gabi kalau orang sama guru. Bahasa perhitian di tangiang nami hami. Tu bere do tu boru nami. Namar pahopu. Baik damang musik nasi marolo-polop tondiki. Gabi amang gabi. Dapat mamang dapat. Ton. Perjolo mana beban jahan do takana marah-marah.
neo pura hidup. Satak kasih tadi son, buru dohok bere, laho mengadopon hula-hula. Jadi lau songonima, dihamu saluhukna hula-hula nami. Mulai hula-hula nami manalu. Tulang kami razai nababan. Upung kami bona tulang ima siahan. Dohot bona hari nami upung kami si mare-mare. Raja nami nungatong las rohani badan. Las rohani itu dinami ima dinau pinasaha muna. Ulos itu rabu ulos nagajang. Asi matong rohani amat berdua di bata. Di pasu-pasu mai. Di hami saluhuk na lumubi di anak doho paromen nami. Ima ulos nagajang ulos itu rabu. Las marohani badan nami, las marohani gardi nami. Operaza nami. Hula-hula nami tulang nami. Bona tulang nami doho rohani are nami. Roma kami marsobba tuhamu raja nami. 10 jari-jari, pasapuluh sada si majujung. Didok si tua-tua. Dak sudak pulung nasosakku palia. Raja nami upung duli tulang. Dak sudah patopon nami tuhamu saluhu na hula-hula nami. Atik pe si benon di tangan nami nasusadia. Las marohani badamu, las marohani badamu. Asa ope amang permusik nami. Asa pabor hatami amang marhiti uning-uning kami. Laho manobba hula-hula nami. Baik damang.
Amang padde nami. Asahu pahot kami partonga bagason di bere namion. Kami sipati udali. Baik musik nana hobar tusi.
mulai sadarion saharoni saliling-liling na. Dioma panelimuna tujulan narion tupahon ni mata debata. Asa boras si pirito dima binayat tuatas si pingga pasu. Pirma todim di nama muhai rumah tangga na baruon tuhat tama na pasahaton pasu-pasuna. Boras piri. Boras piri, basa tahu. Mau lihat mah dia kadonga tumpuk. Nah hudapok di sidik kalangon, narohita rap marlas niroha. Jadi tua kau lau berikutnya jumpa doh hitam se. Bapak tua ngamar janji, abang ngamar janji. Asa roa uci kalangon, hau mangulah. Angku bapak tua ngebiasa kata yo. Ate, anaha. Media, ang kini parorot. Roham sani. Hahang kini parorot. Duksip puli, mangihuk mamusetu iboto nami, poparan na buru nami, na si